bizim yaklaşık 4. projemiz. Daha önce bir sene önce işte Serkan isimli bir arkadaşımızın başlatmış olduğu akımla biz bunu sürekli geliştirerek 4. projemizi yapmış olduk. Daha önceki projelerimiz önce 4 pervaneliydi. Ondan sonra bunun üzerine Murat arkadaşımız Hexza dediğimiz Hexakopter projemizi yaptı. Ondan sonra Muhammed arkadaşımız üstüne gelişmiş bir kontrolcü koyarak uyduyla haberleşme sistemini ilave etti. Ve Halil ile Meriç arkadaşımızın da projeye dahil olmasıyla kamera ve gimbal dediğimiz dengeleme sistemini ekleyerek en son halini verdik. Merhabalar, ben Halil Şener, makine mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Bu işin içine girince heyecan verici, güzel bir şey olduğunu fark ettim. Ön yargılıydım, o ön yargımı öncelikle kırdım. Daha sonra işte yavaş yavaş birleştirmeye başladım. En başta işte bizim makine mühendisliğinde malzeme seçimi çok önemlidir. Yani bizim 4 sene boyunca aldığımız eğitimlerin hepsini bir arada toplamış bulunmak. En başta seçimleri yaparken ESC ve motor uyumluluğunu göz önünde bulundurdum. ESC'ye göre motor seçimi yaptım. Motor seçiminde mesela ağır yükleri kaldırabilecek şekilde kavası yüksek motorları seçtim. Ondan sonra buna uygun bir şekilde hani onun çektiği volta göre pil seçimini yaptım. Yani bunların hepsi gerçekten kolay gibi görünse de işin içine girince biraz zorluklar yaşanıyor, yani kolay bir şey değil bu. Ama en büyük hazı bu toparlandıktan sonra, ilk uçuşumuzu yaptıktan sonra yaşadım. Hani bunun uçtuğunu görünce hani gerçekten bir şeyler elde ettiğimi anladım. Yapılabiliyor. Gerçekten hani bir şeyler istendikten sonra yapılıyor. Bizim hani Gümüşhane Üniversitesi olarak da yani herkesin bir potansiyeli var. Yeter ki hani istensin. Yani yapılamayacak hiçbir şey yok kısacası. Kameradan aldığımız görüntüyü burada gördüğünüz gibi şuradaki veri sayesinde, buradaki aldığımız sayesinde direkt canlı olarak herkese ekranımızı aktarabiliyoruz. Ve helikopterimizi görmediğimiz zamanlarda, gözden uzaklaştığı zamanlarda kamera yardımıyla geri çağırabiliyoruz. Havadan görüntü almak için bu çok alanlar kullanılıyor.